Oh Lord Jesus Christ. Ciaŋ mi pel. Rol i̱ dak. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cä nyuɔ̱ɔ̱n, wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cä nyuɔ̱ɔ̱n. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cä riɛɛr, wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cä riɛɛr. Ciaŋ mi te riɛn dɔ. Wec di muɔɔyɛ wecda. Wec di muɔɔyɛ wecda, bakɛ lan i̱ yɔl yɛ thɔɔl in dit ci that tuun i̱ pek ni gui̱cɛ. Wec di muɔɔyɛ wecda. Wec di muɔɔyɛ wecda, bakɛ lan i̱ yɔl yɛ thɔɔl in dit ci that tuun i̱ pek ni gui̱c. Oh Lord Jesus Christ. Ciaŋ mi ci pel. Ciaŋ mi te ni na rɛy problem ni rɛy kɔ̱a̱ny ni rɛy ŋun ni ko̱n ni na. Ti dhɛ yɛrɛ ni patan. Rol i̱ dak. Good morning. Okay, okay. Weda ruec. Tëëdi yɛn ɛ bä ŋuan a tän malä malä. Happy Christmas kɛnɛ Tuesday dɛ kɛɛl. I think it's a Tuesday today, right? Okay. Ai. Ciɛ kuar cɛ puak kɛ riak. Ciɛ kuar cɛ puak kɛ riak. Rɔɔdɛ duacä riak o Jesus. Ciɛ kuar cɛ puak kɛ riak. Ciaŋ mi pek. Wec di muɔɔyɛ wecda bakɛ lan i̱ yol yɛ thɔɔl in dit i̱ that tuun i̱ pek ni guic. Ciaŋ mi thil luɔt mi te diɛn duɔ̱ɔ̱r. Cieŋ thɔr biɛl ya luɔn i̱ yɛn a ŋa̱c kɛ tin thɔr biɛl i̱ ji̱. Ti diɛl. An a tɛ̈, an jian, an caŋ, an nöp. Tëë gua̱a̱r ɛmɛ wa̱a̱ thi̱n. Tighten foot head is a time for tighten today. Yeah, happy Merry Christmas, malä, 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 ma gua. Company da kɔn ji̱ tighten foot. Kä Alaska, right there. It's a for time for season now. Time for our season now. For going back to tighten foot. Alaska company. Guɔ̱r kan gör ram biɛ bä naŋ raar a wal, an gör a ba naŋ kä Chinese food a wal. I never talk about all this, but I need somebody to take me out. I need somebody to come and take me to the Chinese food today because te na kä Christmas. Yo, Jesus Christ, kɔn ji̱ allergic ni ba rɔɔdɛ ban duac riak mashakil, ba ban lan mashakil problem rɛy thɔr biɛl duac rɔɔdɛ riak. Ciaŋ mi ji̱ pel. Kui̱ ŋuani mi jiäk a in mi̱eth. Alan ma dit. Cä yo̱ thiam a känɛ ni thuɔ̱k. Oh, thank you, thank you. Yeah, thank you, thank you. I love your comment. Thank you. Bi kuɔn gola ca cam already a waŋdä ni wal. Ca cam a wa ca waŋdä cam. Ca lar ca jek la waŋdä ca cam ni wal gurɛ thɛn bä protect ni, but God is still protect o. But ca cam ni wal ji̱ ram a ci gɔ̱a̱r. I see your comment. Thank you. But wa ca cam ni long time ago. So ta̱a̱ kɛ issue already. But bi Kuoth Nhial a protect for today kɛ ciɛ kä thoŋ lar but ca jɛ gɔr ready ni wal. Wa ca waŋ ni cam kɛ eye of jealousy. So wa ya cam already ni wal thimɛ ti ni yɛn thil a bee kɛn tämɛ gua̱a̱ ca cam ni wal a tuɔɔk already. Lat kɛ ni yaŋa ni rɛy something. So wa ŋäc ni jɛ ca jiök ya ca waŋdu cam kɛ mi la cuali la waŋ jealousy cuali, I don't know how to say that. La waŋ becä, yes, ca cɔl i̱ waŋ becä, ca cɔl i̱ ji̱n ca nhiamdu ca cam kɛ waŋ becä. I̱ yɔ luɔcä ni ram ya ci comment i̱ gua̱a̱mɛ wa ca cam kɛ waŋ becä ni wal guɔ̱r kä pal ni ŋä kä thil mi te ni yɛn thil ca guɔpdä por already. La tuak ni yɛn cua ben ni la video jɛ wen ca ŋä thal kɛ piri leth leth wa dɔŋ ɛ pän ni. Lat ni ram ya ci comment i̱ yɔ God protect ba ji̱ ba waŋdu ba protect. Yes, thank you. Thank you. I love your comment though. Ba thil ŋun ni ɣöö ŋun ni ŋuan ti ciɛ ciöt ran ciöt Kuɔth Nhial. So ca nɛy dhuɔ̱ny already ni wal kä dhär miɛl i̱ ni wä thi̱n ban ŋäc ni Kuoth ëë cak ran. So ja thi̱n kɛ wi̱c muɔ̱n ya na tɛth kɛ mun kɛɛl tɛth kɛ na kɛ muɔ̱n i̱ gööl. Emergency ni tin ɣɔak rɛc kɛ emergency ni ka thi̱n. Tin ji̱kiɛn tamdiɛn tɛk kɛ man kɛ mänkiɛn ka thi̱n. Tëë wa nöö wä cari ka thi̱n. So thilɛ mi la riɛk thi̱n nɔmɔ yak nɛy yɛ nyin emergency lɛ ban dap bä kɔ nɛy te kɔkiɛn a thi̱n. And then ci man kɔ kɛ ŋuan kɔ yɛ rɔ ruɔr thi̱n ci rɔ ruɔr thi̱n wal. Ciaŋ mi ci pel guɔr kä wec di mɔyɛ wecda. Bakɛ lan ni yol yɛ thɔl and did it that too ni pek ni guic. I need somebody take me to the Chinese food today. So ani thank you. Kuoth Nhial puɔth yɛ yɛn diaal. Kuoth Nhial puɔth a bä tu Kuoth Nhial ku gat a ko ber. So I need to go somewhere. Ti yɛ gua̱dä mɛ go̱o̱rä wä wathin. But go̱o̱rä ram mi go̱o̱rä gua̱n GPS mɛ thuɔ̱k. Mi biɛ bɛ naŋ gua̱ Chinese food, go̱o̱r ni Chinese food kärɔa cien bɛ gɛr kiŋ go̱o̱r. Go̱o̱rä ni kuan ni yɛ mɛ ta̱a̱ kä Alaska ni kuan nyɛ ciɔt nyɛ nyaŋ ni wä bä ŋot a ka̱n kɛ cam ni cien a ŋäc. Ala kɛ gua̱ la ka poth thi̱n mɛ ta̱a̱ kä Alaska kɛ wä kɔn kä Alaska gua̱ lä ni thi̱n. Thilɛ kuan nuarɛ din dan kɛ and then cɛ ŋɔ moc kɛ do̱l cɔɔk cɔɔk cɛ wä tekɛ juey. Ey cɛ wä moc kɛ juey rɛc. And then kuan nyɛ ciɔt nyɛ nyaŋ tëë la yɔɔdɛ. La jiök ni jɛ mi wa ben ni bä rɛ̈n ni jɛ thi̱n until today kan cop gua̱a̱l nyɛ nya̱a̱ŋ nyɛ cuan nyɛ nya̱a̱ kuan ɛ yɔɔth thi̱n. Kä na̱a̱k ɛ ni mëë ta̱a̱ ka Alaska mi nyɛ nɛn kä la video ni na la go̱o̱r nɔ cuɔp thi̱n kɛ iwäth ni kɛ tips ni kɛ yɔt yɔn ɛ dɔkɔn la na̱a̱k guɛc diɛn ɛ gua̱a̱ mi ni mëë ta̱a̱. So and then ey kä bi kulɛ wä thiec ni ɣöö you have a new car for what? Thilɛ new car datdɛ kɛn ka America kaari tëë yi cio̱kiɛn töl kä yi lɛckiɛn bä raar wal kä yi wumkiɛn poor kɛ ja̱l highway ni kɛn te thi̱n nɔni. Mi ti kɛ new car käm ni jɛ ji̱ ram mi thiec jɛ, do I have a new car? Mi ti kɛ new car, kaari kä ti ti ca kɛ yieth thi̱i̱l. Cɛ yieth kɛ thi̱i̱l dee duɔm ni gua̱th ni la wuɔr thi̱n gua̱th leni. And then ya wumkiɛn puɔ̱ny ya wäkiɛn kam raar, but they still ku kɛn ni duray thilɛ problem na mi ti kɛ new car nɔni yɛ, but cien go̱ri. Cien go̱ri mɛn ya tharal kueŋ rɛc yɔ, cien go̱ri ben, cien go̱ri ŋu. Go̱ri ni SUV, four wheel drive, V8. Kɛ do̱n ɛ V8, cien go̱ri small car rɛ kɔn, duɔyni rɛ kɔn. La dära yieth mi cuɔth rɛc. Ala wi̱dä la yieth ɛ thurbi la kuɛ ɛ ka̱y rɛc thin ɛ duɔy inɔnɔ. And then ɣöök dɛ rɛc is not wä yɔm ɛ jɛ cuɛt ɔ. Tëëkɛ ti latdi. And then ɣöök dɛ rɛc is not wä yɔm ɛ jɛ. Ɣöök dɛ rɛc is not wä yɔm gua̱a̱c jɛ cuɛt ɔ yɔ thi̱n a go̱r ni kulɛ bä raar rɛydɛ bi kulɛ nyuur wi̱i̱dɛ. Kɛ ɣöö thɛ gua̱a̱ wëë thi̱n. Ŋuɔ̱ni ɛ mɛn daan la tëëkɛ ŋuɔ̱n gua̱a̱th la yɛn te tup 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 ɛmäni mɛ bɛ rɔɔdɛ ɣɔk yɛ bɛ wä ka̱c raar. Yu mɛn daan ɛn te piny ɛn gua̱a̱n daan. An nɛnɛ mɛ ɛn cɛ wä kɛ thuk Somalia ni pan kä jɛ. Ca ŋä wä moc kɛ giɛp ɛmɛ. Ɛ ciek mä ma dämɛ ciek Somalia mä la kokä kä jɛ. Nöŋɛ jɛ ni kä Dubai. Ɛ duŋ thɔk cɛ ka̱mä. Ɛ giɛp. Wä tɛ lɔcdɛ kɛ ŋä. Okay, now. Ci tëë mi yɛ tim. Yes, ani ɛ Kuoth Nhial a puɔth yɛn go̱r nɔ tëëk ɛ dɔl kä ti bi nɛy ben muɔŋ ni nɛ gua̱a̱mɛni. And also I just need to take a fresh air. Ca jiɔk mɛ dan nyɛ nyɛ mar ni. Ni nya tɛr nya bo̱o̱rä cɛ jiɔ nyɛ lɛbä. Lɛn la wä raar. Lɛn la wä riŋ raar. Bi la wä lät kɛ exercise. Bi la tɔɔc, bi la math kɛ cay. Lɛn te diaal tɔ̱ lɛn kɛ la päl, which is good. Good advice. So ɛn mɛ danɛ ɛn dee wä rɛc kɛ my new queen Facebook. But poor new queen. A new phone. A new phone, forgive me, ca kukä nyada. As 25. So and then go̱o̱rä ba kɔn mɔ kɛ ŋa̱t i̱ Facebook rɛ nɛ ma ca report a ji̱ ma ca käli. I cannot do anything kɛ jɛ Facebook ruac kɛ mɔni ca report, ca report cɛ ŋɛ dan a ji̱ ma ca käli ti la ma ca käli a go̱o̱r kɛ ca duŋ report. And then I don't care, do I care? So ram mi ku duŋ report. Mi go̱o̱ri jɛ nɛ mɔ can yak ni jɛn. Gaat diɛl i̱ ci kɛn ruac thi̱n kɛn diaal tɔ̱ni. Can dee kɔn kɛ la ruac kɛn thap thap diaal tɔ̱ni, gaat diɛl i̱ ci kɛn diɛɛr thi̱n kɛn diaal tɔ̱ni. Can ŋɛn ga̱a̱c kɛ ca kɛ poth kɛ kui̱ ciötdɛ Yecu kɛ kui̱ nyök dieth kɛ dee yiëë. Kɛ buɔ̱mdun mɛ jiɛc rɔ̱ɔ̱n kɛ luaŋ ɛ danɛ kɛ yɛn guur. Cuɔ̱ŋ a te nyin kä ti go̱o̱rä rɛy puɔ̱n. Ɛn ni mëë dan ca wee cuɔ̱ŋ a tëëkɛ ti go̱o̱rä tëëkɛ ti bä nyuɔ̱th jɛ rɛy puɔ̱n a dämɔ dɔ̱diɛn ɛmɛ. I hope they are here because tëëkɛ mi go̱o̱rä tëëkɛ ti la nɛy ruac kɛ kɛ. A lɔcdun kɔc kɛ ŋä yɔ ɛn go̱o̱rä nɔ bä tekɛ pän, I just need tëëkɛ nɛy di liɛpä. Ti go̱o̱rä wä tëëk gua̱t dee kɛ wä drop thi̱n dee kulɛ ben wä gua̱th ni kä tin dee kulɛ wä thi̱n. So bä muɔ̱ɔ̱ŋ gua̱a̱mä kä ruan tiɛl dee finish their business bä kulɛ bä naŋ gua̱a̱ŋ go̱o̱r kɛnɛ bä kulɛ bä rɛ̈ɛ̈n ni jɔk. Hey. Ala puɔ̱n ɛmɛ ɛn nɛn yɛn ɛ. Dɔ̱ŋ cia bi guic ɛ gɔaa kɛ ɣöö tëë rɛy puɔ̱n ɛmɛ dɔ̱diɛn this one. iPhone ɛ back of the day yɔ. Ciɛn a lar ɛ kɛ ɣöö new but tëë kɛ history mi go̱o̱rä ni jɛ thi̱n. Ɛ iPhone 14 ɛn ɛmɛ. iPhone 14 ɛn ɛmɛ. Mëë dan kakä jɛ la ɣöö ɛ gift kɛ 2023. Tëëkɛ jɔkdɛ mi gɔaa mi a thin, I think cä kɛ delete kɛn ŋak because that was a long time. Mi yɔ tëë nɛy ti ŋäc kɛ yɔ document ni teteni. Rɔ thi̱i̱diɛn ɛ jakä kɛ jɛ nɛmɛ kɛ puɔ̱n da̱a̱ rɛw. Blue dɛ mɛn ni 13 dɛ kɛ puɔ̱n da̱a̱ rɛw. Puɔ̱n ɛmɛ mɛ kula 14 ɛmɛ mɛ tekɛ sura nɛmɛ bia guic ni kä dɛt a bä tuɛ 2023 yɛn guic yɛn a kä dɛt bɔn tämɛ. It's not a joke, ciɛ kac iyɔ. Ɛ nya kac lɛc malɛ. Ala guic yɛn a 2023, ɛ 2023 guic yɛn a kä dɛt dɛ. iPhone ɛmɛ. But jɔkdɛ mëë cɛ kulɛ kokɛ. Thilɛ jɛ ŋuamɛ ka̱n a la̱th thi̱n for now. So tëëkɛ jɔk mi ca kok, mi ca kɔak thi̱n la official kɛ kakä jɛ that time was a gift kɛnɛ mi te thi̱n ŋuamɔ tëëkɛ jɔkdɛ mi dee kula wa lɛl kɛ la TV dee kula wä guic kɛ jɛ mi la kuiŋ kɛ jɛ thi̱n mëë dan. Ma nyuɔth a jɛ nɛ mɛ wä tëëkɛ ti la nyuɔth kɛ ɣä ti wa kuacä. Hey. Tëëkɛ ti lany ni naŋ rɛ puɔ̱nɛ nɛmɛ räthɛ ni ji̱th ran ni lar kɛ Bible. Cɛ Bible mɔ cɛ lɔ kuɛ la räthɛ ni ji̱th ran. Ya, ala guɔth ɛn ta̱a̱ thi̱n. Ca kɛ ŋäc telephone ɛmɛ ca guanɛ, a wa nɛnɛ tëëkɛ kua̱r ti ji̱ yio̱o̱nɛ telephone ɛmɛ gua̱n di̱t ɛnan ɛn kual a lat. Puɔ̱ny gɛrɛ dɛ mëë dan jɛ ram mëë lɛ nɛ ruac. Gua̱n di̱t ëë kulɛ tekä Jubɛ. A jɛn gua̱n dee jɛn ram ëë ku nɛy la ruac kɔn. A jɛn ram ëë ku thor bil a la gɛɛr ku nɛy la ruac kɔn. Jɛ that was 2023 yɔ cien kac ni ɛ tëë nyimaar mi ŋäc kɛ thik rin diaal tɔ. Ŋa̱c kɛ bɔ telephone ti mëë jakä kɛ ku receive dee mar ɛ gat wec that. Ŋäc kɛ luɔt kä telephone ti gua̱a̱ dee kɛ wä guut thi̱n kä Jubɛ. A jɛn ëë tëë kä Jubɛ in that time. Mɛ latdä jɛ te diaal tɔ̱ mi cien kɛ go̱o̱rä ni wä wa̱thi̱n, it doesn't mean wä cä kɛn a go̱o̱rä kä cien, cä cien gua̱diɛn ŋäc. But tha̱a̱ŋ ŋuani, tha̱a̱ŋ nath, tekɛ kɛ issue ni. So ŋuamɔ mɛ ciɛ guic a wä ciɛ jɛn, it's not a big deal, you just need the money. You have a future life. Dee iram mi tekɛ yio̱w, yes, of course, dee riɛ nhɔk. But i̱ yɔ mi ciɛ nhɔk tëë kɛ background. Yio̱w den pay ben ɛn tämɛ yio̱w thɔɔk thok da̱a̱n ɛ kɔn tekɛ kɛ background. Tekɛ kɛ background. Cikɛ yio̱w ti dee raan jiäkni ɣöö bä gua̱ndiɛn ni bä wä nhɔk because they have a money. Ri̱wdiɛn diaal tekɛ kɛ lamni. Ala gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n ɛ ciɛ ŋa̱ ram mi lɛl just need a money mi te kɔrɛ kɛ rik. Kiɛ te kɔr yɛn kɛ rim kiɛ te kɔr yɛn mi te thi̱n yɔ lɔcdun kä yɛn i̱ diaal i̱ bi ɛ guic tɔ̱ kɛ ruac ɛ cä lɛ cop thi̱n ɛ but tëëkɛ ti la kuɔ̱k ɛ na ti ci rɔɔdiɛ liŋ. Ruac ɛmɛ yɔ latdä jɛ in general, latdä jɛ kɛ tikɛ ni na thi̱n nyuɔ̱thɛ ni na ɣöö gua̱th thi̱n ta̱a̱ thi̱n. Telephone ni kä ti ti thil ram mi ŋäc telephone ti ruacɛ kä. Okay. And then today, ala ɣöö ni bia kulɔ ɛ ga̱a̱c yɔ. Hey. Gua̱th in te lathkɛr cam, te lathkɛr cuec, te lathkɛr, cä kulɛ wä nyuur däär. Kɛ time mi ca yɛn kɛ flower diaal in ca kulɛ thol thi̱n. Bia kulɛ wee, okay. Ɛ jɛn nyi ŋa̱a̱n nɔmɔ. Hey, this is that person ni dan. Cɛ rɛ ma ŋa̱a̱ jɛ ni ram mɔ ni cɛ rɛ ma la na nɛ ni jɛn bia kulɛ certify. But I just don't want those. Because ca moc kɛ level already mɛ ta̱a̱ thi̱n. Ala level mɛ ta̱a̱ thi̱n ca kueŋ thi̱n. Ro̱ŋ thi̱n kɛ jɛ. Mi go̱o̱rä ni ɛ kɛ level tɔ̱tɔ̱ ji̱kiɛn thi̱n ɛ tämɛ wi̱i̱ ɛ kɛn ŋa mɛr. Ti ni ɛn gua̱th thi̱n ti tin dɔ̱ŋ gat riɛn te thilɛ gua̱th cipɛ thi̱n kɛ kɛ. Ka thi̱n kä telephone ɛ gua̱a̱ mɛ lökä ni ŋa. Ti wi̱i̱ ni raan kɛ mɛr. Ala dee raan wä ga̱a̱cä tɛ gua̱th in cɛ kɛ nɛn thi̱n. Puɔ̱ny airport in dee a lor thi̱n tɛ is not here in America, right? But ja̱a̱ŋ thi̱n kɛ America airport thil ram pär kɛ jɛ ruac. But dee wa different level. Ɛ nya yaŋ malɛ. Dee wa, thank you. Dee wa different level. Ɣöö gua̱th ɛ tɔ̱ ciɛ kɛn ca go̱rä kɛ. So go̱rkä kɛn ɛ tɔ̱ te guic yɛn kɛ tɔ̱ tekɛ kuak kiɛ tekɛ ŋu. Already ca kidnap lo. Ca kidnap mɛ gaat kä te kɔn ɔ ca kɛ kidnap ɔ ciɛ la ni la mɔŋ yɔ. But ciɛ kidnap ji̱ rol mɛ ca kidnap ni rol la ni thoŋ mi i̱ rol mi wiɛ wä nɛn gua̱th mi ca kidnap thin yɔ ci ruac ɛlɔŋ. Okay. Bi ŋa̱cni nyɛ lɛ bä ca kidnap cɛ wä ŋuamɔ, okay. And then ni yɔ da̱ŋ bä wa yɔ dɛ ni ji̱ ja̱a̱n ni yɔ bi wä jiäk na ka arrangement ni dɛ nan na lat ni kɛ nan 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 nan. Gua̱n di̱t ɛn kuɛlɛ kidnap yɔ ja̱a̱ thin ɛn guamɛ yɛn ɛ riet cɛ riet kɛ yɛ wä guali thac dɛ kɛ tok kɛ diaal kɛ kuak kɛ diaal kɛ ti diaal kɛ kɔk. And then thɛ ram ruac thin ɛn ɛmɔ yɔ ŋa̱c kɛ jɛ ni ti bia guic ni mɛ lat ɛmɔ ŋa̱c kɛ jɛ. Okay. Lat i̱ yɛ gɔ̱a̱n tëë ti la kuak aŋa i̱ tëëkɛ nyin yio̱n i̱ di yɛn go̱r i̱ tëëkɛ ciɛ nyɛ ŋuni kɛ ciɛ nyɛ ŋuni kɛ ŋu ma ŋu ma ŋu. Okay, but have a problem. Gua̱th in ci ram mɔ ben, then mi tëëkɛ background kuoth i̱ cä wen, I mean, and then I just be at because mi te rɛydɛ kɛ lam, mi te rɛydɛ kɛ cien, mi te rɛydɛ kɛ ŋu, cien kɛ go̱r that time, that this time. Go̱r ni mi pure. Duundu mi pure. Yes, of course. Nyin yɔ guɔ̱r kä yɔ yɛn te bia guic dee ni te bia guic dee yɔ pala kä guɔ̱r kä lɔcdun kɔc kɛ kä yɔ ko ŋa̱c jɛ yɔ bia wä cac mi wa thuɔk kä live video yɔ bia ŋa wä cac te lat te kuɛ expose. Bia wä yɛn ruac yɔ but pala kä yɔ lat ni thuɔk yɔ. Ya. Yaŋ ɛ ca wä pɛc guamɔ ca pɛc dhɔr mɔ yɔ ca wä lel di yɔ ba kä ben lel ba kä ben lel ba. Cɛ rɔ lot kä this time. So gua̱a̱th ca kueŋ thin a Kuoth Nhial. Nyɛ ɣɔ̱k nyɛ malɛ nyɛ ɣɔ̱k kinɛ dit ɛ cä ket kinɛ jiäk nu dit ɛ ji̱n i̱ kɛt kɛ thok advantage ca li ŋuɔ̱k kɛ yak kɛ thok advantage cioc kɛ ji̱n i̱ tëëkɛ dit porcent wala porcent wala porcent ti la kɛt kɛ dit advantage cioc. Dit mëë yɛ kɛt la video ɛ wä nyɔk kɛ dit ni kɛ man si ji̱n mi la wee. Ɛn ba kɛ yi thilɛ män mi dɔ̱ŋ riwa mä dee ji̱n kärɔa thilɛ mi biɛ kän. Jek thok dee riwa kɛ kä lep dee waŋ tiɛ ji̱ thɛ kɛn a lɔc. Tin gaŋ ni riwa kɛ kɛn ba nɛy pen wä cieŋ yɔ cuɛ bi ben mɛ thap a live video dɔ ji̱n ɔ kɛ kuc a go̱r tɛ bi thi̱n. Ji̱ thɛ kɛn a lɔc tin gaŋ ni riwa ba nɛy pen wä cieŋ nhial. Okay, puɔnɛ nɛmɛ ɛ giep nɛn a warɛgakdɛ. Mi lɛn nyin puɔnɛ nɛmɛ yɔ ɛ giep nɛn a warɛgakdɛ. Okay, kɛnɛ so no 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 wee ciɛ bä thok yar nyɔk. Ciɛn ma ciöt jiɛ jiɛ dɔny ni. Nyɔk. Bia riet a rɔ pal kɛ dee. Jiɛŋ di nyɔk. Diaal bä kɔ lep season nhial. No. Season. Yɛn mari panɛ jɛ cäŋ liɛth dɛ. Ca pua̱t jiak. Nyɔk kiɛ mok. Wa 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 no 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 cu guamɛ cu yier thilɛ kɛ language mɔ is not here right now. Okay. Ɛ ŋa di ɛ cäŋ di kɛ dɛ walɛ. Kɔn di kɛ ni. Di kɛ. Okay. Di kɛ me and you. An di kɛ ni. Ku you have to be di kɛ ko ji̱n ci ben kä live video di kɛ ji̱n di kɛ kɛ thaak mɛ right now. A ji̱n di kɛ cɔl ji̱ ram ma cɔl ra ji̱ ram kuɔth bɔ. Ŋa ŋäni. Yeah, you now. Don't worry, ci ran kuɔth, I'm just be here to. Ta̱a̱ guamɛ ɛ raan Kuɔth kɛ ɛn nyɛ Kuɔth Nhial. You know? Ɣän nya Kuɔth Nhial. Ɛ ji̱n nyɛ Kuɔth. Ɣän nya Kuɔth Nhial. Anyway, ca ŋa cɔl i̱ Kara Rebecca kä kui̱cä kɛ ciöt ɛ tɔ̱ yɛ päl kɛ ciöt kä jɔk. Anyway, ya cɔl i̱ Kara Rebecca. Cikɛ ciöt luaak Kuɔth. Kä kulɛ jɛ kulɛ tɛk ciöt luaak Kuɔth, kä dee kulɛ tɛk ciöt luaak Kuɔth, ciöt ɛmɛ kual ala ŋa ŋuɔt a kuɛ. Kä ciɛ wee cɛ kɛ päl kɔn cieŋ kɛ go̱rɛ ba ciöt Jesus ba kɛ ben yar ciöt nɛni tëë kɔn dee ca yuth ji̱ kiɛn wal gua̱n dee ya yuth ma. Ram a wec dee kɛ ciöt ɛmɛn ca kɛ Kuoth ɛn ca la Sara nya gua̱r ɛn Sara man Isaac. Ɛn Sara man Isaac. But do̱ ya Sara ni bɛ moc a problem ni jɛn nyɛ ben päl kɛ mɔ ciöt diaal a tɔ̱. Ɛn Sara man Isaac ɛn ni dan. Gua̱th ëë cɔal ɛ Sara thi̱n. Sara dee liɛm. Ey, no, ay, gurɛ, päl yɛ kä. Ca wä na. Cäŋ da̱a̱th kä nhial. Amen. Ku jɔak Kuɔth la kɛn yɛn dee rɛy duaar. Gua̱a̱ mi nɛn kɛ dee thi̱n rɛy ka̱a̱k. Ni gua̱a̱th ni nɛn kɛ dee thi̱n. Kɛn yɛn dee rɛy duaar. Mi ci kɔc dee thuk cäŋ dääp. Cäŋ dääp. Cäŋ dääp, cäŋ dääp. Cäŋ dääp. Cäŋ dääp. Ɛn Kuäär Nhial. Nɛ nyɛ lɛpä te guic yɛn nyɛ lɛpä. Thank you. Yeah. Pa̱nykun ala ɣöö ala Christmas Eve mɛ. Canɛ jɛ lɛ lam mi gɔaa. Amin nya yaŋ, amin, amin. Thilɛ la ɣöö dääk kɛ gak. Gak tuukɛ ji̱kɛ. Thilɛ mi naŋ Kuoth. Kä thilɛ mi naŋ lueer lueeri ni Kuray. Yes. Mi la liŋ yɛn ɛ gaat Kuɔth ni Kuray ɛ lueer lueeri ɛ kɛ mi thuɔk ɛ kuuc pany. Kuoth Nhial thilɛ mi naŋ rɛy gaak ni kɔn kɔn diaal. Ni ɛ mɛn cɛ gaak kɔn ɛ jɛn car muth mɔ. Oh, sorry. Mi teni. Ɛ jɛn ciek dämuɔr. Ciek dämuɔr mi teni. Ciek dämuɔr ji̱n. Ji̱n. Ɔ jɛn an cɔl inɔ. Ɛ rɔ gak raar. Ɛ thiec ni ji̱ ri kɔ ŋa̱n ŋa̱n dɔ̱ŋ ram mi dɔ̱diɛn lat mɔ. Gak nɛ kɔn nyakim. Nyakim ɛ ciɛ mar cɛ naŋ cɛ wä naŋ cieŋdiɛn. Ey, ber la kɛn ni di alone, leave all this thing alone. I don't need somebody name up here. Päl ciöt kiɛn ŋa nɛy diaal ɛ tɔ̱ thil ram mi go̱o̱ri ciöt ɛ kä telephone kä ŋa̱t kä Facebook dä. Yeah, go̱o̱ri ni bi kɛn di luaak Kuɔth thil ram mi go̱o̱ri ciöt ɛ mi ba nöŋ rɛc gua̱a̱mɛ. Okay. Ka wër kä pɛm pek. Gam. Thilɛ bok diɛn ni nyia. Nyawa mɛn a bok diɛn a jan a dhɔr a diɛn kɛ ɣän ta̱a̱ bɛr boyfriend kä diɛn. Kä yi tëk nyi ram a tɛ boyfriend mi tɛ dhɔr a nyama diɛn ciɛ dee la kam kɛl. Kä ɛ wä nɛ kä ɛ yɛn kɛl mɔ kä rɔadɛ. Cikɛ rɛw. Ya, ya boy lec. I know, thank you, thank you. Ya, kɛ kɔn kɛ kɛn nyia, calm down. Nyia, guijɛ, guijɛ, guijɛ nyia, ala cua moc kɛ, guijɛ yɔ, cua muaŋ a ba, cua cɔl a par kɛ nyia. I love you too, nya yaŋ. I love you so much. I love you. No, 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 it's okay. No, it's okay. I love you, you know. Tell a problem, go on. Yeah. I love you. Tell me look at you right here. No, tell a riɛk mɔ. A ji̱n maar. Tell a riɛk. I do. Tell a riɛk. Ala maar nya kadɛ. La yuay ni jɔkdu. Ala wä cɛrɛ mi thil i̱ duer wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ duer nya wä nya wä ka duer nɛy thilɛ duer duer ti de pay ban kap ti ji̱ dueri. Kuakä la ban kap wi̱i̱dɛ ji̱ dueri ta duer cɛ ŋu lɛl. Ɛ jɛn nya caŋ la wä riŋ ɛ ya yɛn ɛ rikɔ. Nya ɛ nya berkɛ kɛn ni kɔn di luaak Kuɔth nya a berkɛ. Jesus Christ bɛ kɛ Jesus Christ rɛŋ lɔt bɛ kɛ Jesus Christ rɛŋ lɔt. Jesus Christ rɛŋ lɔt pɛlɛ. Bä kɛ kɛ ram thil cuɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. An ta̱a̱ kä dueer ni ciaŋ, an dueer ni ciaŋ. Ruaacni kuur ji̱ lat ɛn ɣöö bi ɣän kɛ lat ji̱ kɛ duɔth waŋ. Thilɛ mi cä lat rɛydiɛn lat in tin cɛn dee lat. Amen, amen. Mɛ cieŋ wun kɛ ɣöö ba lat ca jɛ ba̱ny piny thil mi ca lat. Amen. Liɛŋ ni thilɛ gɔɔy mi dee kɛn kɔ. Riɛmdu nɔmɔ Yecu Kritho Gat Kuɔth lonyɛ kui̱da. Nya jɔɔc i̱ ci kɔn a kuay, kuc kuan ci kɔn kuay. Kam ni luaŋdu kɛnɛ muc malɛ. Malɛ. Thilɛ gɔɔy gua̱n cuŋni. Lar a ji̱n Jehova ɛn ɣöö ba ruac gatdu kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bɛ läŋ ni ji̱. Bɛ läŋ ni ji̱, bɛ läŋ ni ji̱, bɛ läŋ ni ji̱. Amen, amen. Kanda. Kä buɔ̱mdu mi leny ti diaal ji̱n mi te luɔ̱ŋ bär kɛn tiɛcdɛ. Cakɛ mi thuk ɛlɔ kɛnɛ mi län gua̱a̱dɛ kɛ lät ku. Amen, amen. Kuɔth Nhial guay. Kuɔth Nhial guay ni ciaŋ, Kuɔth Nhial guay ni ciaŋ, haleluya. Kuɔth Nhial guay ni ciaŋ, nya yaŋ guay. Guay. Kuɔth Nhial guay, guay. Canɛ Kuothdan, canɛ bi lo̱k rik, canɛ bi lo̱k kɛ. Kuɔth Nhial puɔthi. Ya, ji̱n ɛ ɣöö la Kuoth wa ti mi nɔmɔ. Nɔmɔ muc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ji̱ nhiam Kuɔth kä. A jɛn ɛn kuɔc la lar ɣöö nɛnɛ cäŋ ti kɛ duɔ̱ɔ̱r ti lätdi kä ti mi ɛn ni ciaŋ gua̱n diaal in kɔn in ci tekɛ riɛk kä in ci tekɛ bär. Ya. Ok, kä jɛn ala ɣöö nɛnɛ. Ŋɔ jɛn, yep, mi ciɛ, yep. A jɛn kɛn tiek dee ŋuk ɔni. Cɛ bi ŋuk. Amin, amin. Amin, amin. Bikɛ rɛp. Ŋuɔt ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yes. Ŋuɔt ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yes. Ŋuɔt ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yes. Cɛn cɛ ru cia bak. Amin. Ɛ yɛn lɛl ɛ wä li̱w bä. Amin. Ca liak tɛ cɛ, haleluya, Jehova. Kuoth ɛn kɛl kä ruadɛ. Yes. Haleluya. Cia moc kɛ, cia pok duɔ̱ɔ̱r. Amin. Cia moc kɛl. Ɛ yɛ kuɔr. Cɛ kɛ bak. Ɛn lɛ aliw. Tëë nɛy dee gɔny dee kɛ ben gua̱a̱k kui̱nyä da ɛn waŋɛ nɔ nɔ. Kuoth gɔaa ni ciaŋ gurɛ. Mi diaal. Kuoth gɔaa ni ciaŋ. Ya. Diet ku rɔ tɔrɔ la kɛ di kɛ Bible ku rɔ la kuɛn gɔw kɛ. Bɛl kɛ rikä. Yes, amen. Cɛn Kuoth bɛl kɛ rikä. Rikä Kuɔth kɛ. Ala ɣän kä ruadä. Mi warɔ rɔ thiam. Wa bä liak wä jɛ kuën ani ɣän. Mathɛ kɔaŋ bɛ wä näk. Mathɛ durak bɛ wä näk. Mathɛ wi̱t bɛ wä näk. Ani jɛn nyam kɔ. Sorry. Sorry nyanya. Gɔaa ini ciaŋ. Kuoth Nhial puɔthi. Kuoth kɔc ɛ lɔaac bɛ tekɛ liak kä ji̱. Kuoth Nhial puɔthi. Ya. Ci rɔ gak raar. Ya, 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 thank you. Ya, ya, we love nya yaŋ. Thank you, thank you. We love nya yaŋ. La wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Ya, wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɔn diaal gɔw kɔn thi̱n kä nhɔk kɔn rɔ̱dan thi̱n. Canɛ rɔ̱dan, canɛ rɔ̱dan bi cul thi̱n. Ya, Kuoth nhɔk kɔn diaal. A jɛn wä kɔn kac luaac Kuɔth kä kɔn la thiec ni ciaŋ Kuoth i̱ lɔcdu kɔc kɔk, Kuoth i̱ lɔcdu kɔc kɔk, kɛ ŋäc kɔn ɛ jɛn ɛ gua̱ndan. Ŋäc kɔn ɛ bä dee Kuoth gaak kɔn mi lät kɔn dueer ciaŋ a jɛn i̱ jɛ kulɛ gɔ̱r ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ ji̱n i̱ cu dueer ku bi jakä bäl ɛlɔ̱ŋ. Kä cu dueer ku jakä ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä cu cuŋ ku jakä bäl ɛlɔ̱ŋ ɛŋu bi rɔ jakä li̱w ɛ kä lia̱a̱dun i̱ cop ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö tëëkɛ li̱th ti tuɔɔk ɛ puc ti kän cäŋdiɛn cop ti bä. Ɛnɔnɔ. So kɛ ɣöö nɔ la Kuoth gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci lɔcdä tɛth kɛ Kuoth Nhial kɛ thaak ɛmɛ. Kɛ dit in ci nya yaŋ ala bän kɛt kä live video dɛ, live video dɛ thilɛ ma dɔ̱diɛn ba la thi̱n. Duŋdä bän muɔ̱ɔ̱ŋ ram mi go̱o̱r muɔ̱ɔ̱ŋ bä kɛ ɣä därä muɔ̱ɔ̱ŋ tëëkɛ gua̱a̱th mi go̱o̱r ɣä wa̱a̱ thi̱n ba tëëkɛ nyin kɛ liɛpä. Tekɛ a puɔ̱ny ti mɛn ciɛ cik jiɛn min wee run. So nya yaŋ a Kuoth Nhial la puɔth ni ɛn gua̱a̱ndan dɔ̱ ni nyi muɔ̱ɔ̱ndan la wi̱i̱ thi̱n. Te ram mi ci cop thi̱n ba ci cop thi̱n kä ci Kuoth Nhial cop thi̱n. Ya nya juɔk bä, palɛ kɛ kui̱dɛ. Nya juɔk lɛw palɛ kɛ kui̱dɛ ni ciaŋ nya juɔk ram mi gɔaa. Inɔnɔ a Kuoth Nhial a Kuoth kɔc a luaac tekɛ nya juɔk lɛw ni ciaŋ. A kɔkɛ ka jak cärkɛ kä jak kä ɣöö bi Kuoth Nhial bɛ kɛ kap piny. La wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ca lar ɛ ɣöö nɛnɛ ciaŋ mi jiääk i̱ jak ram mi pɛl kä dɔ̱r. Kä Baibol agɔaa kä ŋi̱i̱c ciaŋ mi jiääk jak ram mi pɛl kä dɔ̱r. Ciaŋ de jiääk tin dee kɔn thi̱n. Jakɛ cär nath jak kɛn kɛ kä jakɛ nyuɔ̱ɔ̱n kɛn. Ma ruacɛ kɛ gua̱a̱mɛ ci ɣä ram mi gɔaa. Ɛnɔnɔ cärɛ mi jɛn ɣä ram mi kɔn te rɛydiɛn kä te diaal a tɔ̱. Ku ŋa̱ jɛ gua̱n jiäkni jɛ lä riɛk ɔ. That why kualɛ te kɛn ta̱a̱ mɛ kɛ jɛ duŋ mi ŋa̱ jɛ. Ciɛ gua̱n jiäkni tɛrɛ ko̱r ɔ. Ciɛ ndɛ ta gua̱n ti ti ta̱a̱ thi̱n. Thilɛ mi gɔaa kä at all. Thilɛ tëkdä mi gɔaa. Thilɛ nyin kä di gɔw. Nothing. But kɛ ŋa̱ jɛ Kuoth ëë cakä tëë thi̱n kä jɛn Kuoth ɛn kɔk ram mi dɔ̱diɛn. Palä mɛn di̱t ɛlɔ̱ŋ ɣöö la thiecä kä ti diaal in tuɔɔk ɣöö ji̱n Kuoth ëë ciɛ kɔk kɛ Kɛ ram mi dɔ̱diɛn mi ci ga̱a̱c mi ciɛŋä. Kɛ thuk deli dɔaŋä kɛ cɛy-tan i̱ ciaŋ kɛ wär kɛn i̱ cäŋ däär. So dee lar nɔmɔ dee thöm ni riet pal la riet ŋäthä. Ya la pal ɛ ŋa̱th. Ɛnɔnɔ ni ɛ Kuääran ni Yecu Kritho. Ca pal ɛlɔ̱ŋ. Tëë diaal lee lony ɛna la thöpɛ ni riet ŋäthä. Bɛ riet ŋäthä bɛ thöp. Riet ŋäthä nɛmɔ min cɛ thöp ɛ jɛ riet dan ɛn wä juey ɛmɔ min wä ɛ jakä gɔaa. Ko ram ɛ kämɛ riet ŋäthä nɛmɔ mi cɛ gak riet ɛn ca kämɛ. Bi duundä nɔmɔ bɛ jakä ɣöö bɛ gɔaa kɛ jɛ ciɛ ɣöö tëëkɛ ram mi tekɛ luaŋ kä kɔn diaal. Kɔn nɛy diaal ɛ ti thil ram mi tekɛ luaŋ nhiam Kuɔth. Ba te Kuoth Nhial tëëkɛ luaŋ mi cäŋ thil i̱ luɔt kä ci riet ŋäthä ciɛ thöp. Ya dee Kuoth Nhial derɛ min di̱t ni jɛn derɛ wä lar rɛy ŋäthä nɔmɔ. So ci lɔcdä jɛ tɛth kɛ Nyayaŋ a kuäär ma la puɔth jɛ. Ɛn mɛ ba kɛ community dan kɔn Nuɔri. Ɣöö yɛn Nuɔri kɛ yɛn i̱ ri gɔw. Mi cäŋ ni yɛn ciötdun da guic ciöt dee ja yarkɛ. A kɔn nyidi. Dɔ̱ŋ la nɛy ɛ bɛl i̱ yɛ kɛ ɣöö wut dee mi la bɛl kɛ ni ciaŋ. Ya kä mi dan ɛn ci Kuoth Nhial cɛ jɔɔc rɛydun kɛ jɛ ci Kuoth Nhial ɛ mal mi gɔaa, mal mi gɔaa raan Kuoth Nhial. Min ci Kuoth Nhial min cɛ waŋdu lɛp kɛ jɛ. A pal män ëë ca lar a Kuäär Yecu ɛn ɣöö yɛn nyier Jɛruthalɛm. I̱ palɛ kɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱ gankun kɛ kui̱ cɔɔnikun. A pal nyier Jɛruthalɛm tin ci mua̱a̱lkiɛn tin cikɛ yiath piny kɛ ɣöö ci nyier Jɛruthalɛm ɛ jek ɣöö tekɛ rik ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti cikɛ jek kä mëëdan wut ɛ jɛ nɛ la thääk ni dee wec. Kän wut känɛ ciekdɛ mɛ thöp kɛnɛ gat gua̱a̱rikä kä ɣöö ba wä moc kɛ riɛk kiɛ ba wä näk wut Nuɔ̱ɔ̱rä. Kä culture ɛ walɛ la lat kɛ kɔn ɛ ti ruac ti. We are a young kid. Ci ni kɛ ŋäc bat kɛ ɣöö la history ni la ka lat kɛ, la ka lat kɛ. So ŋäc ni ɛnɔnɔ jɛn i̱ ku la tekɛ jal duaarɛ dan bi wut bɛ jiɛn bɛ nyal kual bɛ kual rul mi dɔ̱diɛn kä nyan nath ɛmɔ la no̱o̱ŋ ɛ jɔk. Ɛ kä riöp dee kän ɛ to̱l kɛ ɣöö di kɛ ɣöö protection kä nyamɔ. Ram mi la luäk dee Kuoth Nhial kä ruaadɛ bikɛ jal dɔɔr. Tëk Nuäri mëë wal a luny kä community. Jɛn wuni Nuäri bi ciaandun bɛ loc thi̱n bia gɔw. La ka lat kɛ history ni mëëdan la kɛn a tuɔɔk ni ɛ ko̱ri mëëdan mi cikɛ ben dee wec kɛ ɣöö ni ɛ kɔn Nuäri kärɔ̱ lɛ kɔn ɛ nyieny. Ɛ wa tam ɛn ci ben kɛ ko̱r kä wuni. Puɔ̱ny go̱ri nyiet ɛmɛ cäŋ ɛ nyiet cakɛ go̱r la ɣöö cakɛ go̱r cakɛ go̱r kɛ. La ka pal kɛ dee diaal ɛ tɔ̱ ci nyier ci wuni ci kɛn bi go̱r kɛ nyier. Ɛnɔnɔ. Ci thor bi lɛ cɛ lɛ lɛ sorry. Ɛnɔnɔ la ɣöö la ka pal kɛ ma go̱r nyiet ɛn guamɔ. Ɛnɔnɔ cäŋ ɛ wuni ca nyier cakɛ bi go̱r ɛ kɛn. Ɛnɔnɔ ba la ni mɛ dan ci tuɔɔk dee wec. Ala mi jiɛ wut mi jiɛ gat kɛnɛ ciek kɛ yaŋ tin muɔl piny di kɔn gui̱ Nuäärä ci wut Nuäärä ka nhɔk. A jɛn ɛn gua̱a̱l ɛ wuni Nuäärä lɛ kɛn da̱a̱ thuk thi̱n kɛ jɛ. So kɛ ɣöö nɔ la̱r a yɛ tɛ̈th lɔaac ala ɣän ciɛ ma la̱t kɛ yɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ci lɔcdä yɛ tɛth kɛ Kuoth Nhial kɛ min cɛ la̱r rɛy wecdan. Kä cɛ gɔaa bä puc ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn ti mi ci dääk ciɛ nyuɔth. Rɛy gaakädan ɛ ci tuɔɔk ciɛ nyuth ɛ ɣöö tin diaal in gul na guɛl thi̱n wänkä. Gul a ɣöö gul ka nyin kumɛ. A tɛmɛ cɛ tuɔɔk ɔ la ɣöö ciɛ kumɛ gak kɛ naath ɛ ci Nuäär kɛɛliw cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ɛnɔnɔ ci na, thank you, thank you, thank you, nyamɔ gɔaa, thank you. Nya ji̱ mi nya ji̱ mi wut ɛ wä tak nɛy kɛ kiri min nya tak du mɛn gɔaa dan go̱o̱rɛ jɛ dan wee ɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ kɛ päl kɛ dee diaal ɛ tɔ̱, I don't know. Ala ɣöö nɛnɛ ci Nuääri cikɛ waŋdiɛn ci kɛn ɛ lɛp. Kä ma Nuääri bä cikɛ buɔ̱m kɔɔrun yɛn gaat mëëdan history ti kɔn ɛ la lat kɛ history ni gɔw ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö gua̱a̱th mi te ciek thi̱n. Mi ci ciek käny raar ɛnɛnɛ gua̱a̱th ɛnan ci wuni ben ko̱o̱r thi̱n gua̱a̱th mi te man ni kɔ thi̱n dee lɛ kɛn a lɛŋ. Ya la gɔaa ɛlɔ̱ŋ lɛ wuni lɛ kɛn ɛ ŋɛny ci wut ɛ dual gua̱a̱th mi ci ciek rɔ yal thi̱n kɛ ŋueŋ kɛ muac. Ci wuni a dual thi̱n. Dee lar ɣöö yɛn gaat dee kɔn ɛ kɔɔrun cäŋ na nɛy. We support you guys. Bia buɔ̱m kɛ kɔ kä bakɛ buɔ̱m kɛ yɛ. Ɛnɔnɔ. So cia cuɔ̱ŋ ɛ bum gua̱thnikun diaal ɛmɛni gaat i̱ tin kɔn tin dee kɛ position ni kä Nuääri. Cikɛ waŋni ɛ lɛp kɔn ɛ lɔcda la jiɛth ɛlɔ̱ŋ ni kä dhɔl in tian ni kɔn ɛ la tɛth piny kɛ to̱ŋ. Ɛnɔnɔ lɛ nɛ thiec ni Kuoth Nhial thilɛ mä dɔ̱diɛn gɔlɔ kɛ kui̱c mɛn di lɛl a da̱a̱ go̱o̱r nɔ di rɔ yuɔr kɛ jɛn Facebook ɛmɔ mɛ ca nɔmɔ nyoth thi̱n ɔ. Bi gaat i̱ mëë ciɛ pan ŋäc ti video mi cä kulɛ guic wakä mi duac kɛ mäc kä gaat i̱ thi̱n kuk kɛ rɔ lɔ kɔl gua̱a̱th mi thilɛ kɛ mäc. Lɛ rɛy jiök ni kɛ bi Kuäär Yecu bɛ te duun moc kɛ ŋuak. Kɛ ɣöö mac Kuɔth Nhial in di̱t ni jɛn la mi gäi na la ja̱ lätdɛ. Ko̱r ko̱r in bum la wee nhiam. Ala ko̱r cuŋä mi tɛɛr yɛnɛ. Thilɛ mi la yia tiam. Ya thilɛ mi la yia tiam. La ɣöö nɛnɛ ɣä la nhak diit ko̱r, diit ko̱r raar mäni diit ko̱r yiëë kä te kɔn la nhak kiɛtdiɛn. Ko̱r diit ko̱r mi cäŋ jɛn diit ko̱r luaak Kuɔth kɔn gɔw kɛn bi ciɛ kiɛt ni la ti kɛ power mi kui̱ci gua̱a̱m bee thi̱n. La Kuɔth ya moc kɛ buɔ̱m. Cäŋ kɛn diit ko̱r kɔn la tɛn tin canɛ cak. Ɛ kɛn in ku wuni kɛ la kiɛt kɛ kɛ. Kɛ ɣöö bi kɛn wuni bi kɛn kulɛ moc kɛ buɔ̱m. Yɔ kɛn diit ɛ tɔ̱ kɛ diit gɔw. Ɛ kuäär malä a Kuoth wec Nuäärä. Mɛn ci waŋdä lɛp kɛ li̱w. Kɛ Kuoth Nhial in ca thiec rɛy community ɛ Nuäärä. Thilɛ mɛth gua̱n jiäkni mi bi wä wa Nuääri ɛ nyɔk. Mi ci riɛkdiɛn bi nyɔk mi nɛɛnɛ jɛ. Bakɛ jɛ pal kɔn manikun diaal kä nyiee manikun ɛn mɛth cɛy tɛn ɛn da̱a̱n ɛn ca paat waŋ Nuäärä kɛ li̱w ɛn ci Nuäärä cɛ dee nɛn ɛ ɣöö la̱t kɛ jɛ kä mi jiäkä jɛ. We will there. Ɛ jɛn bi kula la̱t ɛmɔ, ɛ jɛn ɛ la ko̱r mi nɛy kula tɛr. Ɛ jɛn ɛ la ko̱r amɛ bi nɛy tɛr. Bakɛ jɛ tɛr yɛ ko̱r ɛmɔ. Ɛnɔnɔ bakɛ jɛ tɛr yɛ ko̱r ɛmɔ. Bakɛ ko̱r Kuɔth Nhial bakɛ jɛ tɛr yɛ cuarɛ diɛɛr kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. So cuarɛ diɛɛr kɛ jɛ, cia community, cia mi gɔaa, cia nyuɔth yɛn gaatdi. Ɛ lockun ɛ kä kɔc bä. Kä lockun bä kä tɛth jɛn ta̱a̱ la tuɔɔk. Ala wec, ala mac mi ca ko̱r la gɔaa ni latdɛ. Bɛ la lat kɛ mɛn te mɛ ŋak kä duŋ thieek kɔn ni dee kɔn nyieny. Ŋak kä duŋ thieek kɔn ni dee kɔn nyieny. Ɛn jɛn ko̱r tin mɛ wa̱a̱dɛ mɛ mi ji̱ kɛ rom, ji̱ kɛ rom gua̱a̱k kɛl. Kɛ ci ca ŋäc ji̱ ŋa ba boŋ ɔ yɔt ni ɛ puɔ̱ny kɛ ɣöö ca ji̱ boŋ ɔ yɔt wi̱i̱du piny ɛ ca wi̱i̱du yɔat piny kɛ jɛ. Ala ni ji̱ thiaŋ ɛn bo̱t ëë but ji̱ thiaŋ ciɛ jɛ la tith puɔ̱nydu mɔ. Ca puɔ̱ny ro̱o̱da cieny kɛ li̱w. Because mɛ ca i̱ yɔat piny kɛ jɛ mɔ dɔ̱ŋ yi päm wä jac kiɛ yi gua̱a̱m mɔ mɔ thiee wä jac yi ben ni nyieny ni rɛy kuɔr wac ni dee wec. Ba jiɛ ku moc kɛ tin cual ma ŋuni. Juac ti kɔn ala nak a duec rɔ̱diɛn pi wi̱ni ti kɔn. Ba yɛ ku jiök wä ruacɛ rɔ̱dun agɔaa kä duacɛ rɔ̱dun agɔaa. Yɛ kɛn ko̱ri peth bok kä ti̱i̱t ɛ rɛ na thi̱n ɛ ɣät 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 thi̱n ko̱ri ni thuɔ̱k yakä tëë dee wec. Mi ca ji̱ boŋ a yirä ja boŋ a yirä mɔmɔ lɛ kɛn a cuŋ ɛn gua̱a̱r diaal a ko̱k. Ci a ko̱r gua̱a̱r mɛ nɔy nɔy ɛn dan ɔ la nɛn a gua̱a̱r boŋ kä rɔɔdiɛn yɛ tɔ̱ɔ̱c kɛn rɔɔdiɛn. It's not that. La ja tieny ni cuŋä bi duɔth ni cuŋä ji̱ ram a yirä an boŋ. Hey, la ji̱ a boŋ ɛ bi wɛm. Ayo, ciaŋ mi ci pel guɔ̱r kä ni a kuäär mal la puɔth yɛ. Ci lɔcdɛ jɛ tɛth kɛ run waŋä mɛ diɛw jɛ bä wä gua jalä kɛ mal. Kä duundä ma wa go̱rä bä a ɣän cɛ lath ni kum latdä gua̱th ëëdan ëë te ni rɛy lat thi̱n kä year Alaska, I think I need to go back bä wä buny a nyɔk. So kuäär mal la puɔth yɛ banɛ wä kä ruɔ̱n mi ji̱ di̱t kɛ mal. Tin diaal ni ci duɔth kɛ 2025, a kä duɔth kɛ 2025. Mɛ dualä to̱kɛ ciɛ ɣöö tëë kɛ puɔ̱ny mi latdä ni jɛ mi tɛth kɛ lɔcdä, nothing. Ci Kuäär Yecu ca jakä bak kɛ mal kä ŋa̱c jɛ ɣöö kɔn diaal banɛ wä kɛ Christmas kɛ mal tëë kɛ mi ca lar cieŋ yɛ wanɛ ni. Wa cuarɛ wec cuarɛ jakä guut ɛ kɛn Kuoth ɛ jakä ɣöö dɛ nɛ bi wee dɛ bi guut kɔn dɛ ti te la te dɛ gak gak ni te dɛ yɛn ɣɔw dɛ yɛn ben jakä guut ɛ. A kɛn Kuoth Nhial a kɛn ɛ guut a kɛn ɛ ni tim ɛ jɛ ni bi wä bi guut thilɛ wä mi bi guut ɛ kɛn Kuoth ɛ tim. But ba lät jiäkni ba kɛ päl bi Kuoth bɛ ɣɔɔdɛ bɛ kulɛ moc kɛ mal. Muɔ̱ɔ̱r lat kɛ ti jiäk, muɔ̱ɔ̱r bi Kuoth bɛ wecdɛ bɛ lam. Ya, cɛ jɛn ɛ kua la lar kɛ nɛnɛ, ɛ la lam, ɛ la ɣöö mi ti̱i̱di lɛpdu ca wee ŋi̱c riku ji̱ ram mɔ nɛ kɛ Bible. Mi ti̱i̱di lɛpdu ti̱i̱di riku. Ɛnɔnɔ, but mi ci lɛpdu ti̱i̱t. La ɣöö la muɔ̱ɔ̱r la ti kɛ problem ni ti ŋuan. Kuoth kɔcɛ lɔac ɛ nyɛ lätdä Kuɔth kɛnɛ gaa lätdä Kuɔth ɛ kɛ moc ɛ buɔ̱m. Ya, kä moc ɛ kɛ buɔ̱m. Cuarɛ give up. Rɛy kä tin diaal ɛn kɔn tin kuany kɛ kɔr inath. Rɛy kä tin kɔn lieny kɛ pa̱ny ni inath. Ɛn ni mɔ la jɔp mi ci Kuoth Nhial lɛ käm mɔ la muc kɛ gööl. Ala muc Kuɔth kɛ gööl. A jɛn ɛ kua la lat kɛ mëëdan i̱ tëëkɛ mi bär bär walɛ mi bär tet walɛ bär ŋu cɛ na mɔ wä cop. I̱ kɛ neen i̱ kɛ ciɛ nyɛ ŋun i̱ kiɛn ci wä kulɛ bän tekɛ ŋak nɔmɔ ŋak mi ka̱n nɛn mɛndan i̱ cia dee bär ɔ rɛŋ. Bi ŋak wee kä mɛn ka̱n mi ka̱n lel inɛ nɛn i̱ cia dee lel inɛ. Ɛn i̱ raan tëëkɛ luaŋdɛ ala neen bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ nɛn. I̱ yɔ cɛ nɛn bɛ ram ɛnan ɛn ca kulɛ ka̱m muc ɛmɔ mɛ dee mɛn ca nɛn mɛn ca la̱t. Bɛ kulɛ bä report kä jɛ ɣän i̱ cɛ nɛ mɛ cä jɛ nɛn. Ɛnɔnɔ mëëdan tëëkɛ dämaar mëë lɛ na wä ko̱ri. A wa cɛ wä ko̱r dämaar ɛn ku Gatwec ɛ lɔ guɔ̱ɔ̱r. Gatwec Thadis Marom na wä kɛ kɛn ko̱ri rɛy ji̱ tuɔɔk tɔ̱ni. Jɛ la jiɛn ɛ ca nyuur ɛ gua̱a̱k kɛl. A wa cɛ wä kɔt wä ni jiɛn dɔɔr a ko̱r la tëëkɛ jɛn a tëëkɛ nhiamni. Mɛ ya wä kɔt ɔ cɛ jɛn ɛ nyiec nuɔ̱ɔ̱ri kärɔɔdiɛn cɛ na wä nɛn a la wä bä na mɔ jɛn i̱ luny ɛ cäŋ ɔ ben na ben jiök wä ni cɛ ji̱ tɛ̈ri cɛ kɛ nɛn la wä kɛn ni ka̱m beni. Ca ben jiök ni jɛ guic guur ɛmɔ. Okay, kä ba na nak piny i̱ yɔk kɛ wäär. Ca ben jiök ni ɛ guic guur ɛmɔ. Okay. Yes, mi guic ji̱ ji̱ raan. La ɣöö ci te piny guic ji̱ tin kɔn in tuɔɔk. A ji̱n active ji̱ ram ɛmɔ. But mi ji̱n bi mam mam mi la go̱o̱r rɔ ba ji̱ ben mam. And then ji̱ ram mɔ ma ti kɛ riɛk, ti kɛ riɛk du. Life bi live ala ɣöö ji̱ ruɛt di person. Ci bi cieŋ a ga̱a̱y ga̱a̱y. You have to choose your side. Bi cieŋ a ji̱ ram a thaydɛ choose. Ci ji̱ luth a pär ŋɔ kui̱ luth a pär. Ji̱ kuɔth ŋɔ kui̱ luth a pär bi ɛ ku ŋa̱c nɛy tin bi ɛ guic i̱ back and forth kui̱c ɛmɔ bakɛ töl thi̱n kä bakɛ la wakɛ kui̱c ɛmɔ. But mi ji̱ ram mi cuŋ kui̱du kui̱ kɛl. A yäŋ tëëkɛ ti ŋuan ni kɛn ni tuɔɔk rɛy tëëkädu nɛy diaal in duackɛ. Kɛ nɛy di kä tet kiɛ la̱k rɛy riɛm. Tin duackɛ ɛn raan ti kä Africa wala ti ro̱o̱l ɛmɛ mi ti kɛ rik. Ti ci jek rɛy tëëkädu ji̱ ram ɛmɔ tetdu gua̱a̱, you are a clean person. A ji̱n wut a ji̱n ciɛk. Thilɛ mi ci ya̱r rɛy tëëkä. Tin duac kɛ ji̱ kɛ ti latdɛ kɛ ji̱ kɛ tet. A ji̱n clean. But mi ti kɛn te diaal a tɔ̱ dɛ ya wä thany wanɛ ya thany wanɛ ya thany wanɛ. Ya thilɛ mi ba go̱r kɛ ji̱ because Satan jɛ ŋa̱c ɣöö you are there already bɛ ŋuɔ go̱r kɔɔru. Thilɛ mi ba go̱r kɔɔru. Okay. So a riɛk ca ŋa ro̱ŋ a cieŋ a jɛ rɛ mɛn ca gɔ̱r kä Bible. Ca lar bi ram a jak ba nhiam kä kɔn nyɛ lɛp a than de ti mëë dan nɛ te nɛy. Daap wämdä tëë thi̱n mëë dan wumdä nɛ mɛt mut a gaan maar ni ben ŋuɔ̱t a kuɛn ni kɛ 2000 ni kɛ 96. Ji̱thɛ ca mut wumdä ca mut. Mëë la jal la cal na nya wum daap. Te diaal tɔ̱ te yak a päl. Ɛnɔnɔ. Because time la ciɛnyɛ. Ɛnɔnɔ. The time la ciɛny mëë dan tëëkɛ wun mi ciɛ kulɛ jiɛ mëë la ruacɛ ni ɣä la video dä. Cawdä dee täth dee nɛmɛ lɛl dee nɛmɛ lɛl dee nɛmɛ lɛl. Kä cɛ wee ni ciɛ ni jɛ kɛ tämɛ ni ciɛk but ŋa̱ jɛ cɛ dap. Inɔnɔ. Yes, of course. Ji̱ raan mi cäŋ ca ji̱ kuɛn tha̱a̱ŋ nath ca na mam ŋɛ guardian ku ji̱ nyiet ku ji̱ mään ku ji̱ min ca ben lät kä ji̱ mään. But ci ben dap kɛ guardian ma dap ɛmɔ wi̱c car bä ka na kuɛn bä dap kɛ guard. Ŋä la thiec jɛ what the point of marriage? Ɛŋu la lot kuën ɛmɔ kɛ ɣöö kuën mëë dan la ciɛ very important ɛlɔ̱ŋ mi ca ji̱ kuën. Inɔ. But mëë ci kuën ci kɛn ben kuën jiɛk ci kɛn ben kuën jɛ itɛn ti ci lɔc na tɛth thi̱n. And then la thiec jɛ kuën ŋu lot kuën ɛmɔni. Kɛ ɣöö ci kuën cɛ ben useless. Thilɛ mi te thi̱n. Inɔnɔ. But kä kuën kä Bible ɛmɔ gɔaa lɔŋ jɛn ɛ ci weth ni cɛ wän. An ba kuɛn ba wän kä thokdan ba wän ni because por por diaal ti ti na thi̱n ni a kɛn. But te tam dä ku cop kɛ wän te bä wän kua ciɛ kuar yɛ puak kɛ riak. Te bä ku go̱r kuäär dec ni te bä wän kua wa dec bä dec yua wa luɔny ma morini ni yua wa but kɛ jal kɛ nin kɛ jal ruac kɛ jal kɛ ci nyi ŋu. Ɛ niɛn kɛ jal kɛ keri kɛ nyin ku käm kɛ ji̱n kɛ kɛ. Ruac kɛ niɛn kɛ jal kɛ keri kɛ nyin ku käm kɛ ji̱n kɛ kɛ. Kɔn diaal kɔ mal kɔ, kɔn diaal kɔ mal kɔ, ci jɔw i̱ cɔl i̱ kɛ ŋi̱i̱c, ci ram i̱ ŋi̱i̱c, ci Yecu ji̱ kam buay. So i̱ yɔ cäŋ la ɛn kɛ wa mat i̱ yɔ lɛ diɛw jɛ lɛ kuoth wa käny a dɛr mɔ i̱ yɔ bi ciaŋ wa lɛ wä käny bi kuoth lɛ wä käny a dɛr mɔ ni bia päl ɛ. Ɛŋa mi go̱o̱r lat dɛn, ɛŋa mi go̱o̱r lat Yecu. Kɛ nɛy ri go̱o̱r lat dɛn, kɛ nɛy ri go̱o̱r lat kua̱r. Bä lat ni lat du, bä lat ni lat ŋa̱a̱n ɛ käm ni ɛ lat. Bä lat ni lat du, bä lat ni lat ŋa̱a̱n ɛ käm ni ɛ lat. Kuoth ɛ ji̱ thiɛ jɛ käm ni ɛ lat. Gua̱th ɛ ta̱th inɛ käm ni ɛ lat. I̱ ŋa̱k diaal i̱ kɛ nyin ku käm kɛ ji̱n kɛ ɣä. Ŋa̱k diaal i̱ kɛ nyin ku käm kɛ ji̱n kɛ ɣä. Kɔn diaal ɛ kɔ mal kɔ, kɔn diaal ɛ kɔ mal kɔ. Ka liak te Kuoth Nhial ɛn ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ yɛ, happy Merry Christmas, and then bä loc gua̱n ni kä te diaal tɔ nɛy ti duacɛ kɛ kä kɛ puɔn ti a ci pek rɛy ni gua̱a̱ mɔ cär kɛ ni kɛ gaat iluk ɛ bä raar. And then ci kɛn bä raar bä puc bä kä kɛ gaat iluk ɛ bä raar di ben wä gua̱th jɛ li kä ci tamdä cɛ thuɔ̱k kä wa̱a̱ ni wi̱ny mi tekɛ something hour. La ɣöö ni, I'm just, and then go̱o̱r ɣöö bä wä wä kä Chinese food. An ti ram mi ciɛ thiec ɛn kɛ new car, I think bä wä moc kɛ car key, bä wä moc kɛ new key, new key dee mi lat ɛn wal diɛw jɛ tɛ cɛ gua̱a̱r dee ku ben diɛw jɛ tɛ ram mi ciɛ thiec ɛn ciɛ gua̱a̱r tɛk ma thiec i̱, you have a new key, you have a new car, diɛw jɛ key dee mi dan diɛw jɛ ni cɛ gua̱a̱r dee ku ben tɛ, I'm going to pick up my new key. Oh. Ala key dee ya ga̱a̱c kɛ gua̱a̱r bɛɛr ɛ puc new key ɛ ca ka̱m a ga̱a̱c ɛ jɛ, ga̱a̱c ɛ jɛ, ga̱a̱c ɛ jɛ. Nyadu malɛ, malɛ, kuäär malɛ puɔth yɛ. Ya, thank you. Ci lɔcdä cɛ tɛth. Ani mɛ jɛ mathin ciaŋ riŋ ɔ kuäär malɛ jɛ woc, mɛ cɛ mathin kɛ ciaŋ Kuɔth Nhial, ani Kuɔth Nhial a puɔth ɛ. Cɛ pal kɛ kui̱dun yɛn i̱ diaal tɔ̱. Ya, riet Kuɔth Nhial a wä kä yɛn diaal dhɔl diaal in kɔn ɛn ram mi jäl in näk buɔth ɛ Kuoth Nhial a moc kɛ mi cam ɛ mi jäl kɛ ciök kä Kuɔth in diaal in jäl yɛ thilɛ juaacni kɔn a pärä dun kɔn nyet Jerusalem. Kɔn a kɔar yɛ kun thilɛ ni mi jiɛk bakɛ kam ni yɛ mal. Okay, nya yɛŋ i̱ cuɔ ciöl baŋ gurä ɣän cien bi wä pick up ni kaar kä ji̱ bi kööt. Thilɛ gua̱a̱p a kaar wä jek thi̱n köö min daan ciɛ lar i̱ a kɛl kä ruaadɛ min naan cikɛ rɛw duŋ a rɛw a nen kɛ nɛy dɛ kɔn ɛn ti kɛl kä di cu wä di ŋa̱c bä kaar wä jek. I just need a Chinese food, that all I need. Thilɛ kaar mi go̱o̱rä kä ji̱ go̱o̱rä ni Chinese food. I just need to go somewhere today. I'm ready to go somewhere. I just gonna pick up my new key. Cɛ rɔ pɔn cɛ ŋɛ ca moc a new key. Cɛ I'm ready to my new key. I'm just gonna leave. Yɛn ji̱ di muɔc. Ji̱ di muɔc, ji̱ di muɔc, ji̱ di muɔc. Wec di muɔc a wecda. Wec di muɔc a wecda bakɛ lan i̱ yol yɛ thɔl ɛ dit i̱ thatun i̱ peŋ ni wi̱c. Wec di muɔc a wecda bakɛ lan i̱ yol yɛ thɔl ɛ dit i̱ thatun i̱ peŋ ni guic. Ciaŋ mi ci pel guɔ̱r kä ɛn takä wi̱cdä. Kä bä wi̱cdä wä go̱o̱r tääk. Ɛn la wi̱cdä takä kɛ thaat di guɔ̱r kä ɛn jɛn ɛn dam ɛn kui̱c kɛ dɛ diaal a tɔ. Nyuan ni ya kam ni ya ruac ɛn kui̱c kɛ nyin gueny muɔ̱ɔ̱n diaal a tɔ. Ŋa̱c ni ruac. Ciaŋ ci pel guɔ̱r kä liɛp ɛŋ. Ɛn nya cia bil ɛn nya kui̱c te diaal a tɔ ni. I just need a class to take the class for all these things. Wa, an ka ca buɔ kä bä ka thuɔk kɛ thaat di. Diɛ kunɛ wä nath yar bikɛ kuɔ yɔ̱ŋ bikɛ kuɔ wee dɔŋ a thuɔk. Kɛ nyɛ lɛ thaat ɛmɛ di ɣöö ŋi̱eec a ŋak ɛ thaat di. Kɛn mɛn dee ŋi̱eec kɛ jɛ. Ɛ kap ji̱r ki̱thdä kɛ pi̱w. Kɛnɛ ŋa̱c yaŋ kɛ ŋut dɔ̱diɛn. Ko ya duŋdä mɔŋ guɔ̱r kä, I'm just kidding, I'm just joking. So it's a good day today. Ala cieŋ ɛ ca nyathai. Ala ɣöö nɛnɛ latdä ni nyin duaadä, latdä ni nyin muaŋni kɛ ɣän go̱o̱r ɣöö bi Kuäär Yecu bɛ tam nɛnɛ bɛ jɛ bi leth agua. And I hope kɛ New Year kiɛ kɛn ni wa 26 ni bi ti bi holiday ni diaal thuɔk kɛn from 26 wä kä 27. Go̱o̱rä new position na. Ɛn duɛ bi Kuäär Yecu bɛ yɛ kamä. That all I need, tɛn ma dɔ̱diɛn mi go̱o̱rä kɛ ŋa̱cɛ. Ci Kuoth Nhial cɛ ka̱m power ɛ la jɛn. Power lat i̱ yɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ mi tiɛki te waŋdu thi̱n te ciöku thi̱n. Ɛ jɛn ma go̱o̱ri nɔmɔ thil ma go̱o̱ri, you don't need ŋak, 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 ŋak. No. Ɛn kan mɛ, I don't think so. Tëëkɛ kar cia mi yɛ ma gɛr rɛy tɛɛkä dɛn mɛ kua ben kä US. Thilɛ kar cia mi yɛ ma gɛr. Diɛ cɛw tëë kɔn gɛr wänɛ nɛy rɛy thɔr biɛl kiɛ la kɛ nyin kiɛn kan ŋa̱c takɛ ki kar mi wut mɛ kamä jaŋ nyɛ lɛ bä kiɛ mɛnɛ. So that all in the dial ti ya̱r bother myself tëë kiɛ dee bä kulɛ wä pick up nini. Mi wajɛ wä pick up, ba wä pick up kä Larɛ. Kiɛ ba wä pick up kä Jubɛ. Kiɛ ba wä pick up kä ca lɛ den wee dɔ̱diɛn dan. Ca lɛ ŋuän. Kiɛ ba wä pick up kä Pagak. Kuɛ kui̱ ba wä pick up thin ni. Ɛ malɛ, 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 malɛ. Malɛ gat tiɛc, malɛ gat Gatluak, gat Gatluak, malɛ. Ji̱n ka̱a̱dä jani mɛ ken ni ma thuɔr ka̱a̱dä ma ka̱a̱dä jani. Ŋuala. Ka̱a̱dä ja wene. Ŋa̱ yɛ ka̱a̱dä ja thi̱n, ŋa̱ jɛ bäkɛ wä jiäk kɛn nyin kä diaal ɛ tɔ̱ cäŋ ɛ bä wä kään. Ŋa̱ jɛ ŋuɔk ɛ yɛ kä mac wut jiäk ɛ ka̱a̱dä. Ŋa̱ jɛ ŋuɔk ɛ yɛ kä Larɛ jiäk ɛ ka̱a̱dä. Ŋa̱ jɛ ŋuɔk ɛ jɛ kä wecdun ca lɛ diɛn yɛn ciɛ nyɛ ja̱a̱ni. Ca lɛ maŋu nyin ɛ nyaŋ wa ka̱a̱dä jiäk ŋuɔk ɛ jɛ kä Larɛ ca lɛ ŋu. Makak, ca lɛ maŋu, I don't know, Pagak, Pagak, yeah, Pagak. Ya, bä ka̱a̱dä wä jek thi̱n kɛ gua̱th diaal ɛ tɔ̱ ŋa̱cɛ bä kɛ wä jek kɛ ŋa̱cɛ. Ɛn ca ŋa̱ dam nay diaal la ɣöö ti nakä kä ka̱a̱ thi̱n. Okay. Cɛy-tan i̱ kɛ lök ɛ tɔ̱ni nɛy tin thilɛ cɛy-tan rɛydiɛn ci kɛn ɛ lo̱k nakä ni ciaŋ 24/7 ji̱ cɛy-tan ji̱ Lucifer kɛ lök ɛ tɔ̱. Ala ji̱ Kuɔth Nhial ci kɛn ɛ lo̱k ji̱ Lucifer kɛ lök ɛ tɔ̱ni kɛn. But kä ta̱a̱ kɛ riɛk nɛy kä ji̱ Lucifer kulɛ te ni kɛn ŋɛɛ tiɛr ni kɛ ja̱ ɣöö ben ni nhial cuakä kulɛ yuɔ̱ɔ̱r piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö bi kulɛ ben bi na kulɛ ben tekɛ riɛk ɛ kɛ. Kɔn te ni kɛn kɛ riɛk ɛ Kuɔth Nhial kɛ ja̱ ɣöö bɛ dee rɔɔdɛ kulɛ bä la thi̱n di riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɔ dee ben pa̱a̱r. Ca lä riɛk thi̱n ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö Lucifer puɔ̱nyni kulɛ te ni ɛn ŋɛɛ tiɛr ni kɛ ja̱ ɣöö bɛ mɛn kulɛ a Kuoth ɛn la cääk. Cua kulɛ yuɔ̱ɔ̱r piny rɛy nath kɛ ɣöö bɛ ben te ko̱o̱r kɛ naath. Ɛn ɛmɔ ti mi dee la ŋɔ̱ŋ thi̱n ɛ, ti mi dee la ŋɔ̱ŋ den. Ram mi kulɛ nyiec ni yɛn kɛ kɔm jak ɣöö bä mi kulɛ ben go̱r kɔm jak ɣöö bä dee kua kɛn kɔam ni kɔ kɛ ŋa̱c jɛ cieŋ bi kuäär ram mi di̱i̱t bɛ pɛn wi̱i̱diɛn ɔ. Jak ɣöö bee dam ëë yur ɛ piny ɛ cɛy tɛn cäŋ ɛ bɛ tɛth ɔ. Ɛn jiath ku laak ni diɛn diaal ɛ tɔ̱ ɛ lar thi̱n diɛ wec ɛ bikɛ kɛ ɣän tɛlä collection ni diaal ɛ tɔ̱. Bi enemy no̱o̱ŋ kɛ te diaal ɛ tɔ̱, you guys know, thilɛ kɛ blessing kä Kuɔth Nhial kɛ corruption kɛn diaal. Leli ni ŋu yɔ ca wee lat kɛ thuɔ̱k mani nyin Bible bä yɔ ca wee lat kɛ ɛ wa ɛ jɛ lɛth, everything was jɛ lɛth, but cikɛ jɛ lɛth mi kuakä lat kɛ ɣöö kɛ kɔn ji̱ riɛŋ gua̱a̱mɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛnɔnɔ ala min tekɛ blessing kä ruaadɛ mi käm raan ɛ ji̱. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn tekɛ puɔth ɛ yɛn puth diaal in kɔn ɛ thöp kɛ tetkun in ca lar ɛ Kuoth ɛ ɣöö nɛnɛ mi thöp ɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ tet cueecdu tet camdu jɛ ci nɛn. Ɛ Kuoth Nhial a puɔth yɛ kaari muckun kä cuarɛ kɛ nyäl. Ya bi Kuoth Nhial bɛ kɛ cuɔl yɛ bitdä. A yäŋ cia gak yɛn a gua̱n tɛɛr cuɔ nyäl. Kɔn ɛmɔ giëpdu kä Kuoth Nhial. Mi nyal kɛ thilɛ puɔth. Mi nyal kɛ thilɛ jɛ puɔth. Nyal diaal in ca nyal thilɛ kɛ puɔth ci nyinkiɛn diaal cikɛ loc kä ji̱kiɛn kɛ zero. Mi nyal kɛ thilɛ rɛydɛ puɔth. Ya tin diaal in ca thöp kɛ ta̱a̱ ca kɛ bi nyal. Ya yɛ loc diaal in buay buay bä Kuoth Nhial a rep lockun. Kɛ buay. Cɛ rɛ mɛn jɛ gɔrɛ kä Matthew ciök 5. Okay. Ala ɣöö a puɔth da̱a̱ tekɛ yɛ yɛn ɛ diaal in buɔy lo̱ckun. Ya raan lɔcdɛ lak kä ruaadɛ. Ɛn ŋa̱c jɛ lɔcdɛ buɔy thilɛ mi nyiɛɛrä kä naath kä thilɛ mi lo̱k kä naath, but cɛy-tan. A jɛ tekɛ tɛr kä, but cɛn ni bi lɛ ka̱n la serious ɣöö ŋa̱c jɛ cɛy-tan ja yuɔr. Piny ja ɣöö bɛ ben nyieny kɛ naath. Thilɛ riɛk thi̱n ɛn ɛmɔ. Ɛ issue cɛy-tan ɛn ɛmɔ kä kɔn jɛ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ. Ala tin diaal i̱ luth ɛ pär kɛ tɛt piny gua̱n ni kä diaal i̱ yɛ la ci tɛt kä Kampala. Ci tɛt kä Jubɛ, ci tɛt kä Ethiopia, ci tɛt wi̱ni gua̱thin di ci päl in te diɛw jɛ ji̱ luth ɛ pär ɛmɔ. Diɛw jɛ päl in gua̱a̱m in ŋäc ji̱ cien bi cop thi̱n. Gua̱th diaal in ŋäc ji̱ tekɛ plan thi̱n kɛ diaal puɔl diaal in kɔn i̱ tɛt ji̱ luth ɛ pär ɛmɔ bi pɛn thi̱n. Bi pɛn thi̱n ŋi̱i̱c rɔɔdu ji̱ luth ɛ pär ɛmɔ. Ai dɔwa ŋa̱c jɛ bi pɛn thi̱n ci dhɔɔl dac kä ci dhɔɔl dac ɛmɛ kuaku. Cɛ rɛ mɛ lar wal i̱ ci lo̱k ɛmɛ kuaku mɛ puɔ̱nydu mɛ dueldu mɛ ŋudu. Ci nyin wut diaal lo̱k ac kui̱ jɛ i̱ luth ɛ pär ɛmɔ. Kuäär Yecu bɛ i̱ tëër ko̱r mi kui̱ci luɔtdä. Ɛ ko̱r ɛ jak ɛmɛ cɛ lɛ com ni ram mi dɔ̱diɛn bi pɛn i̱ yɛn i̱ däär ɣöö gɔaa. Ya bɛ pɛn i̱ däär ɣöö gɔaa ciɛ bi nyɔk kɛ tolerate. Ya. La kueth kɛ kuth kɛ kɔn cuanɛ lɔ jatiam riŋ mari. Ɔk cɛytani cuanɛ kɛ guur. Jɛn ci ɣä päl gaŋdän. Ciɛ ma ni ti te diɛ la wä mi jak na ma thi. Oh, sorry, ya cu jɔw dä bä liŋ ji̱ ram ya ciɛ moc kɛ ma thi ni. Thank you, thank you, man of God. Thank you, bro. Thank you. Kuäär ma la puth. La puth ya. Ya, yɛn, you guys did a good job. Jɛ la lat kɛ rɛy wec ani raan tiek a buɔm rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn. Ya, gua̱th in ci Kuoth mɛk thi̱n bi yik tekɛ buɔm. Ya, thilɛ ko̱r, ko̱r gua̱n jiɛŋni luaŋɛ jiɛ tëër ni kɛ. Ya, luaŋɛ jiɛ tëër ni. Jɛn kuɔn la lar kɔn ni yɛn gat diaal kɔn ni yɛn ni diaal kɔn kɔn. Ciɛ rɔɔda la thith ni dee diaal tɔ̱ lɛ ni wee duŋ ciɛ wee kulɛ kama carɛ yɛ lɛ na lar ni cɛ itɛn puɔ̱ny ni jɛ dee gul jal. Ya, cɛ dee gul jal ko ŋɛni da la nɛnɛ kä yɛ gua̱a̱mɔ. Ko ŋän bä ya lɔcdä ya yiw ni wal kɛ mɛ cual ni maŋu kɛ thɔl ko ni kɛ 2022 jɛn gua̱th yɛ kua puɔc thɛn kɛ yiëë thɔl thin ko bä rol ku la yiw ci rol bu ku la jɔc alɔŋ. Ɛnɔnɔ. So mi ɛn latdä jɛ kan liŋ, but ja thin ɛn gua̱a̱mɔ. So kɛn jiöth kun kɔn kuäär mal kä guɔnyä wee bia wee dan bia ciöl mal. Ɛ Kuoth Nhial a puɔth yɛ ɛn cɛ thuɔk ko ɛn cɛ nɛ math ɛ piu kä live video kuɔcä ma tuinɛ kä live video ni mɛ tuɔk jɛ te ɛn bä live video bä gɛk. Bä lɔ math ɛ piu ji̱ dhor bilä yɛ leth leth kä bä nɛ tiac ci ko duel guamɛ ɛn bä kɛ wä cɔl ko pen kɛn business kɛn tɛk business kä wä tam diɛn wek kä mä ruanɛ America guamɛ la ban kɛn tam. Ta̱a̱ ga point mɛn ɛmɛ wa̱a̱ thi̱n mɛ te ni ɣëë ti wa̱a̱ ɣɔr mi go̱o̱rɛ jiɛn thi̱n. So and then I delay it kɛ koth ɔp kɛn ti appoint mɛn kiɛn dee kɛn wä thi̱n ɛnɛ. Cɛ pel. Ya. Ci thɔr biɛl cikɛ ro̱ŋ ɔ kucä mɛ. Ɛn yɛ lɛ bä that I claim, I think I claim everything ba guɔ̱r kä ciöt Jesus. Yɛn cuarɛ nyin kä cuarɛ ka guɛcɛ kɛ dual guɔ̱r kan mi cärɛ puɔth thop cuarɛ ja guɛcɛ pän kä ŋä. I just need a pal. Ala ɣöö nyin kä diaal in gua̱n jiäkni kɛ naŋ ko, you know. Ala baŋ nath ca kä naŋ. Ca baŋ nath ca kä naŋ. Ta̱a̱ nath jäl kɛn kɛ glory ni nath. I need my glory back. My glory dee ram a ciɛ naŋ go̱o̱rɛ jɛ kä jɛ. Cɛ rɛ ɣee tik ɛ wut ɛmɛ danɛ jɛn lam rɔ dua yori gɔaa kɛ thurwal ɛ gɔaa buɔl. Kɛn i̱ diaal ɛ kɔn jälɛ gör rör ni kä ŋäc kɛn ɛ tekɛ riɛk mi ci kɛn ɛ bi luäŋ ɛ wuɔc pa̱nynikiɛn kɛ ŋäc kɛn ɛ ruacɛ kɛ 24/7. Ci wut ɛ kulɛ dɔl ni wut mi yɛ kulɛ yɔt ɛ kä ni ɛ Katum ji̱ ɛ ŋäc nyi ma ŋuci na lɛ moc kɛ ɣɔn di nɛ bi na ben jiök ji̱n bi wä cuɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱n kɛ ɣöö wi̱i̱ kual ku wi̱i̱ kɛ thiec. Cä kɛ jiök ya because I have no choice. Kɛ ɣän yio̱k kä ca kɛ naŋ jäl kɛ na lo̱k ŋundiɛn ya tueth kɛ kɛ. It's thank no better ɣöö nɛnɛ gua̱th ɛ ba kɛ kuany kɛn ɛ ba kɛ kam yio̱o̱kiɛn ya contribute kɛn ji̱ ŋuɔ̱l ikä. Ciɛ päni. Because wi̱c mɛ thil na cɔc ci na naŋ kä kɔɔt bi wä ruan ɣöö ɣän te nɛn kɛ $15 a month bä ka yuɔr piny wal ji̱n ran kɛ $2,000, $2,000 ti wa pay kɛ $15 a month. What the point? Okay. So kɛ Bible cɛ lar ɣöö tiɛɛk mi ba pälikä mi ya ba pälikä kɛ ni ŋual jɛn kuël lar ɣöö yɛn ni ɛ ji̱n ba ilony duel yɛn a ci pek yio̱n ku ci kɛ thöp. Ala ji̱ ŋual ikä ɛn ɛ kɛn ɛ ŋäc ɣöö ka duel yɛn a. Kɛ mi yian a kɛ rɛy luaacdä ca kɛ yiɛn a Kuoth Nhial ni nhial kɛ ɣöö yiëë kɛ jɔɔc kɛn ŋɛ ti cam ŋɛ ni kɛ tëët kɛ buɔ̱m kɛn kui̱ny ŋɔaani kɛ wal. Ŋa̱ jɛ cɛ ŋɛ dan cɛ kɔn lat ɛnɛ mɛ ci lɛ ji̱ kiɛr ɛ waŋ ŋɛ cu kɛn a tɛk mi jiäk cu kɛn ɛ wä nööŋ bat cu Kuoth Nhial ɛ nyuɔth ɛ ca tɛk ɛmɔ ca nööŋ ɛmɔ gua̱ndɛ. Lɛ kɛn wa wath yɛ gua̱a̱ lat kɛ ti jiäk thi̱n ɛ kɛn bi wäthkiɛn bikɛ rɔ̱diɛn loc. Ala Cɛytan bi pa̱nykiɛn lɔ duɔth ala naath bat gua̱a̱ ca nyuɔth thi̱n la tëëk ɛ gua̱a̱ mi ŋi̱c i̱ puɔ̱ny ran. So cɛ kɔn lat cɛ ŋɛ cu ji̱ kiɛr rɔ̱diɛn wä ŋɛ ciɛn kɔn run bi päl. Ai cä yɛ yiɛn i̱ ciaŋ 24/7 bi yɛn ɛ free ni. Ɛ ci raa rɔɔdɛ lony kä ɛ bɛ kula free. Ɛ yɛn ɛ ji̱n i̱ jɛl bä 24/7, you have no life. Yeah, you have no life. Yeah. You have no life. It's better ɛ ɣöö mi ci ji̱ kam duŋdu free. Ɛ cäŋ ciɛl ɛ naŋ ala 10,000 kä kämɛ ni ji̱. You good to go. Cä la riɛk ɛ ji̱. But ji̱ ŋual ikä tin ca ŋual kä kan kɛ nyieth kɛn kui̱ny ŋuani. Cien kɛ pälikä. Yeah, cien kɛ pälikä. I'm not gonna leave them. Cien kɛ pälikä. Kɛ kɛn lɛ kɛn a guic yɛ buɔ̱m. Ca kɔn jiök ni ciek ni mari wanyɛ lɛ bä ya ŋual thiec ni kɛ Africa tueth kɛn a tueth kɛn a ŋu tueth kɛn a kɛ jɛ mɔ nyieth kɛn kui̱ny ŋuani dee nyin a cam kɛ buɔ̱m. Cien nyin a dee cam kɛ buɔ̱m. I need yio̱k ni ciaŋ 24/7 amäni ma bä wun nyuɔn guudä. Biɛn tin diaal in jäl kɛ yio̱k lɛn ŋa bänɛ lɛl ɛ kuɛm kuɛm ɛnɛ lɛn ŋa bänɛ lɛl ɛ jiök mëëdan yɛŋ ɛ $20 mi dee raan kɛ kä. Tiɛk ɛ yio̱w thundu kä dee la yuɔr ɛ piny kä ciak ɛ cam go̱o̱rä kä kä yɛ. $20 ɛ pa paran kɛ ti ci nɛy kɛ ciɛɛr la kuän kiɛ mi ci raan ɛ lɛ jek kɛ mi cɛ jek. But cu tin kɔn in gua̱a̱ tin ca kulɛ ŋak yɛ Cɛytan ɛmɔ mɛ gua̱n mɔ mɛ puɔ̱ny duɔ̱ɔ̱r ɛmɔ mɛ bi pɛr rɛy puɔl Cɛytan ɛmɔ one day ci puɔl tet kɛ kui̱dä mɔ. Bia pen thi̱n yɛn diaal yɛn Cɛytan diaal ɛ tɔ̱. Kɛ ɣöö rɔkdun kɛ liw ɛ kɛl tin cia rɔk. Nyinkun diaal kɛ kɛl. Cäŋ ɛn wëë guut ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱ndɛ mɔ mɔ mɛ guɛcä mɔ gua̱a̱ mɔ. La jäl ɛ la wä jɛn puɔ̱ny duth ɛ pär in ca yuɔr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɔkdä kɛ ciötdä. Ɛŋ ɛ wëë pen puul ɛmɔ. Bi kɔn cɔr ɛ waŋdɛ yɛ puul bä bäl. A lät cɛ rɔ thilɛ mi tetdɛ Kuɔth Nhial. Nɛy ɛ tɔ̱. Thilɛ kɛ märthi kä. Kɛ ji̱ tɛ̈rɛ kök. Carɛ ni kɛ Kuoth Nhial kɛ nɛy luth ɛ pär. Yeah. So ci lɔcdä yɛ tɛth ɛn a jian a wa lɔk. Ɛn go̱o̱rä Chinese food go̱o̱rä wa miss. But cien a go̱o̱rä yiök, go̱o̱rä yiök nɛn kɔ̱kiɛn. I just need somebody to take me out. Cien a go̱o̱rä ba wä cam a yiök. Otherwise thiaŋ ni wä dee wä cam ni kuɔn nyɛ cian nyɛ nyak ila yɔt in kɛ yiök. Dɔ̱ŋ dee wä dɔr but a far away. I think it's a 4 hour away kiɛ 5 hour away. So liŋ kɛn ŋɛ nɛ wä ma dee wä nan kɛn lɔŋ. Hallelujah. Guɔ̱rkä ni kuäär ma la puɔth yɛ guɔ̱rkä. I'm tired. A wa piny ti kɛ gat ci yɛ dak dak rɛy thɔr biɛl ni Kuoth Nhial puɔth yɛ bay nɛ kä ti a cɔl ni kɛ bä lɔ wä cal. Good morning, good morning, gana duɔth biɛl. Good morning, guɔ̱rkä. Malä, malä, yɛn i̱ dial i̱ ciöt kun ɛn guɔ̱rkä Kuoth Nhial puɔth yɛn thilɛ ram mi ruacɛ kɛ ciötdɛ. Ruac nan in general. Thilɛ ram ram mi bi rɔɔdɛ ŋic ram jäl kɛ yio̱kä. Ɛ jɛn. Ram mi thilɛ yio̱kä dee jäl lɛ kɛ jɛ. Thilɛ mi duɔ̱ɔ̱r kä Facebook dee ni ruacɛ thi̱n. But ji̱ yio̱k ni kä dee jäl kɛ yio̱kä. Kɛn bikɛ rɔɔdiɛn ŋic rɛy Facebook kä dee kɛ. Kɛn yɔ bak kɛ kɛn ji̱ yio̱k ni kä kɛn go̱o̱r tɔn. Kɛn ni kä ja̱a̱ŋ ni jäl kɛ yio̱k kä bä tu. But ni diaal tɔ̱ cien kɛ bɛl. Bɛl ni ram ala ka thil mi kä kɛ. Kɛn yio̱k kä. An tëëkɛ community mi la ɣän yio̱k ka päl thi̱n kɛ thiec kɛ ɣöö la ŋa̱c ɛn ɣöö dɔ̱ŋ la ŋa̱c ɛn ɣöö dɔ̱ŋ yaŋ yio̱k kä tɔ̱tɔ̱ bakɛ cu lath ala yaŋ one day. That why cien mal cien duŋdiɛn mal nyal. So ɣän i̱ ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ yɛ kuäär mal a puɔth yɛ. Kuoth ji̱th te kɛɛl kɛ yɛn diaal ni bay.